Armataya açan gittim, bän orada baaşladılar bana Eni Zavet. Aha, Eni Baalantı. Orada bän ilk kerä okudum Evangeliyi. Ama annamadım, ne yazêr orada. Ama durgunmadım. Taa bir kerä okudum. Dördüncü kerä açan okudum, bän başladım annamaya. Da o kadar bana meraklı geldi, ani bän artık dostlaştım o kiyatlan. Hem dä çok cuvaplar buldum kendi soruşlarıma, angıları beni zeetlärdi yıllarca. O kadar çok üüretti beni bu kiyat. Sansın bir diri bir insannan lafedersin, açan okuyêrsın Evangeliyi. Çok faydalı, çok bir ilaç gibi geler üreenä. Annêêrsın çok işlär, çok işlär açılêr. Her kerä açan okuyêrsın, hep eni bir şey açılêr sana. Onuştan, elbetki, insannar açan okuyêrlar Evangeliyi, lääzım dikkatlı okumaa. Dua etmää Allaha. Büün dä, Allahım, bana bir şey eni aç, faydalı. Da, pek meraklı, ani siz armiyada, askerdä bulunarak başladınız okumaa bu kiyadı.